yuav tsum txawj tshuab thaum tsis tau li rau wb. Thaum wb lub koob lub npe tsis tau puas, thaum wb tseem tsis tau nyuaj tshaj no, tso nyiaj mus nyiaj ntshe yuav zoo dua. Tais, koj zoo dab tsi na? Tso tej niag paj ntaub no saib xwb. No, kuv dai qhov niag tshuaj tuaj koj tsoo qhwv koj niag tub qhov muag. Cov tshuaj no yog cov nej kuv hais rau koj tias no yog koj tus tub qhov muag tsis pom kev ces kuv mam de tuaj koj tsoo qhwv no, muab coj mus tsoo qhwv seb nws ho puas ntxim os. Cov tshuaj no ces yog cov hnub koj hais kuv, koj nqa tuaj rau kuv ces kuv mam li muab rau kuv tus me tub lub qhov muag seb nws puas zoo os. Es thaum yus hluas ces yus pom pom kev ces yus pom tshuaj, tsam no yus laus laus yus tsis pom kev, nrhiav tsis tau tshuaj, koj nqa tuaj los kuv mam li muab rau rau nws lub me qhov muag kom zoo. Has tsis mas, niam tais, thaum yus hluas ces tshuaj pawg lug ces yus xav lob thaum twg ces lob, nim no yus laus yam koj ces tsis pom kev thiab ces tshuaj nyob ko taw twb muab tsis laib los qhwv me nyuam qhov muag los mas. Yog mas, es yuav muab ua li cas rau ces zoo thiab os? Cov no ces koj muab tsoo mos mos ces koj muab sub na, koj muab coj mus sub hauv qhov cub ces kom nws sov so ces coj los muab ib daim niag phuam rau ces muab coj npuab sab, yog tias ob sab tsis pom kev du lug ces npuab kiag tag nrho ob sab ntawd. Ces koj muab npuab ces yog nws ntxim ces koj npuab ob zaug peb zaug ces nws yeej pom kev rau dig thiab mas. Ua li ntawd. Los los tsis pom qab mus muab tshuaj los ho, yog tias cov no ho tsis ntxim los kuv tseem paub cov niag thiab ces mam li ho xawb xawb rau seb cov twg ho ntxim os. Ntawd. Ua ntawd mas tais, kuv nqa tshuaj tuaj koj xwb, muaj sij hawm ces tuaj tom tsev na. Kuv rov qab mus os. Yog laus ces muab tshuaj los muab tsis tau ces thov luag tej muab tshuaj seb mam nqa coj mus ua rau seb puas zoo os. Yawg Vam, txhob tw teb koj, npaj los noj tshais wb yuav mus teb os. Ua yog koj niam, hnub no tej uas kuv tsis khoom os, es yog tias koj mus ces koj coj kuv tus me tub nrog koj mus xwb, vim tias ib pliag no kuv tseem mus tim hlob nkawd na. Ho yog hlob lawv ho ua tsis no twb tsis hnov lawv tuaj hais, wb ob leeg xwb wb niam tau luag. Ho yog, thaum hlob tuaj es koj twb tsis nyob ne, hlob tuaj hais kuv nag hmo lawm os. Kav tsij mus, coj me tub nrog koj mus xwb, ib pliag kuv mus hauj lwm los yog tias tsis tau tsaus ntuj kuv mam li lawv qab tuaj. Yog li ces mus ua hauj lwm tsuag tas ib pliag koj lawv qab tuaj. Ua li ntawd mas. Poj niam tsis nyob ces mus ntsib kuv tus me ntxhais xwb. Yog. Kaj Siab, kuv twb hais tias kom koj nyob twj ywm hauv tsev no ne, koj tseem ua koj sab ko taw ntxeev leej lawm thiab. Yuav li cas no ntshe mob heev li pob. Koj tsis saib seb koj sab ko taw o heev li los ntshe mob heev li pob. Mob mas, Ua, Hmoob Mas, ua, koj mus dab tsi hnub no koj tam no koj mam tuaj txog no na? Twb yog kuv tseem mus pab kuv niam nkawd dob nplej lawm kuv thiaj tsis tau tuaj saib koj xwb. Los yog li nej dob nplej puas tau tag? Os, twb dob yuav tag thiab, tshuav me ntsis xwb ces kuv niam nkawd kheev dob hlib li tas los tiam sis twb yog kuv nco nco koj kuv thiaj los saib koj xwb. Txhob dag, koj nim nco kuv ntag. Nco mas, kuv nco koj tshaj plaws li os. Kuv tsis nco koj kuv nco leej twg na? Kaj Siab, koj nyob no tos kuv, kuv mus de qhov tshuaj los tso qawm koj sawv ko taw na. Ntxawm, koj tseem zoo npaum? Yog koj Vam, koj tuaj los? Twb yog hais tias kuv tuaj seb puas pom tus neeg zoo nkauj yam li koj xwb. Es hnub no koj tsis mus tom teb los? Kuv niam wb tsis mus. Es koj tuaj dab tsi na? Twb yog tuaj nrog koj tham ne, es koj tsis kam nrog kuv tham? Koj twb muaj poj niam lawm koj tseem tuaj tham kuv tau li cas na? Koj tsis ntshai tsam koj poj niam cem koj los? Ua yuv Ntxawm, tsis tas ntshai li os, peb tej poj niam siab loj li os. Nej tej poj niam siab loj los peb siab tsis loj. Koj rov qab mus tsev ces koj txhob tuaj lawm nawb. Ntxawm, koj yuav hais dab tsi koj rau kuv na? Kuv nyuam qhuav tuaj txog xwb tseem xav nrog koj tham ne, kuv tham ib pliag tso kuv mam li mus yom. Hmov dab tsi tsis paub cai li, twb tias kom mus tsev los yeej tsis mus li. Koj tsis mus tsev pliag kuv qhia kuv niam ntag hos. Ua li ntawd mas, yog tias koj tsis kam nrog kuv nyob ces kuv mus ib pliag kuv mam rov tuaj na. Koj mus koj tsis txhob tuaj los, kuv tsis xav tau lub npe tias tham luag tej txiv. Li ntawd xwb na, mus tsis txhob tuaj. Ua ntawd mas. Ua, Mas Koob, koj mus dab tsi na? Kuv mus tham kuv tus hluas nkauj los xwb. Koj ne, koj ho mus dab tsi los no? Thaum twb yog mus tham hluas nkauj nrad los xwb, tiam sis mas hluas nkauj tsis nyiam kuv li. Xyov yuav ua li cas li, koj puas muaj tswv yim pab qhia kuv tham hluas nkauj saib? Hluas nkauj tsis nyiam los puas chawj los mas, yus twb muaj yus poj niam lawm ne, es koj tseem kom kuv pab koj dab tsi ntxiv no? Thaum yeej muaj poj niam lawm mas, tiam sis mas koj puas paub tias kuv poj niam no na, yog tej laus quab yuam thiab lam yuav kom tej laus zoo siab xwb ho. Koj puas paub tias hauv kuv lub neej na, hluas nkauj ces kuv tsuas tias nyiam nkauj ntxawm tib leeg xwb ho. Seb yuav ua siv lub tswv yim li cas thiaj li yuav tham tau nkauj ntxawm yog kuv tus xwb yom. Ua, koj tsis hnov tej laus twb ib txwm piv lus los hais tias tus zoo yog luag tus, tus phem yog yus tus na. Kav tsij ua ib siab hlub yus poj niam xwb. Ua, koj cia li pab kiag xwb, twb tsis yog tias pab ntau ne, tib zaug xwb na, zaum no xwb na. Ua, kuv pab koj los yeej tau kawg los mas, tiam sis yog kuv pab koj lawm mas, koj tus poj niam paub ces koj mam thab tsaub koj, koj mam lav koj lauj. Tes teeb meem ntawm koj, kuv hais koj tias kuv tsis pub koj txhawj li, tsis pub koj nyuaj siab li. Koj puas paub tias qhov kuv pheej hais koj na, vim tias kuv muaj poj niam zoo li no lawm ces yog kuv pheej mus tham ces nws pheej tsis ntseeg siab thiab nws pheej tias tsam kuv tsis ua tiag thiab kuv ho dag li. Ces kuv hais koj tias koj coj koj mus ua kiag pov thawj mas nws thiaj yuav ntseeg os, thiab kuv coj koj mus na, koj yuav tsum siv koj lub tswv yim los dag thiab los ntxias nws kom nws nyiam kuv xwb na. Ces yuav li ntawd xwb na, yog. Ua li ntawd los tau los mas, tiam sis hnub no kuv tsis tau khoom os, ces ib ob hnub no kuv khoom tus twg no kuv mam tuaj coj koj wb mam li mus na. Ua li ntawd mas yog koj tsis muaj hauj lwm thiab ces li ntawd, tab sis mas li cas los yog koj twb mus hauj lwm hnub no ces tag kis, tag kis wb mam tuaj yom. Ua li ntawd mas. Mus tsev. Me ntxhais, koj tsuav puas tau tas na? Twb yuav tas lawm thiab niam. Yog koj tsuav tas no ces tsuav tsuag tsuag wb yuav mus tom teb os. Niam, puas tas koj twb hais tias tsis mus tom teb lawm no ne? Tag kis no xav hais tias tsis mus lawm no, tab sis tsam no tseem ntxov ces wb mus ib pliag wb mam los. Aw, mus los mus mas. Pog, koj ua dab tsi na? Es kuv tsoo tshuaj xwb os. Tub, kuv tsoo tshuaj npuab koj lub qhov muag kom koj lub qhov muag puas pom kev os, kuv tus me tub qhov muag tsis pom kev. Tsoo cov tshuaj no los npuab rau kom pom kev os. Pog, koj twb laus laus lawm es koj muab tshuaj qhov twg los, los yog hais tias leej twg nqa tuaj rau koj na? Me tub, twb yog kuv kom kuv tus niam hluas tus me ntxhais nqa tuaj rau kuv xwb os. Pog, twb nrhiav tshuaj ntau ntau yam los qhwv los kuv twb tsis pom kev li. Xyov yuav mus nrhiav tshuaj dab tsi los qhwv kuv thiaj li yuav pom kev li os. Me tub, koj lub qhov muag twb tsis yog qaus, nws tsis pom kev xwb, txhob rawm tag kev cia siab mog. Kev tu siab os, mas nrhiav tshuaj rau ces yeej yuav tsum zoo xwb os. Pog, kuv yeej xav li koj thiab os. Tej zaum nrhiav tshuaj tsis tau haum es thiaj li tsis tau pom kev xwb. Mam li maj mam nrhiav tshuaj seb puas muaj tshuaj haum es kuv ho puas pom kev os. Thiab tsis tas li ntawd los koj twb laus laus lawm, koj tseem tau tu kuv thiab os pog. Me tub, twb yog kuv kom kuv tus niam hluas tus me ntxhais nqa tuaj rau kuv xwb os. Pog, twb nrhiav tshuaj ntau ntau yam los qhwv los kuv twb tsis pom kev li. Xyov yuav mus nrhiav tshuaj dab tsi los qhwv kuv thiaj li yuav pom kev li os. Me tub, koj lub qhov muag twb tsis yog qaus, nws tsis pom kev xwb, txhob rawm tag kev cia siab mog. Kev tu siab os, mas nrhiav tshuaj rau ces yeej yuav tsum zoo xwb os. Pog, kuv yeej xav li koj thiab os. Tej zaum nrhiav tshuaj tsis tau haum es thiaj li tsis tau pom kev xwb. Mam li maj mam nrhiav tshuaj seb puas muaj tshuaj haum es kuv ho puas pom kev os. Thiab tsis tas li ntawd los koj twb laus laus lawm, koj tseem tau tu kuv thiab os pog. Tub, txhob xav ntau, pog yeej yog kom nws qhov muag pom kev, pog thiaj ua txhua tsav txhua yam rau nws, kom nws qhov muag pom kev nws thiaj ua tau rau pog noj mas. Ua li os pog, koj ua siab ntev nrhiav tshuaj rau kuv seb kuv puas pom kev os. Yog kuv pom kev lawm, kuv mam li los ua rau koj noj koj haus, kuv yuav tsis pub koj khwv ntxiv lawm os pog. Koj sib ua dab tsi na niam tais? Es kuv tsoo tshuaj qhwv kuv tus me xeeb ntxwv qhov muag na. Es niam tais, es koj nrhiav nrhiav tshuaj txog tav no qhov muag tsis pom kev li los? Niam tais, kuv yeej nrhiav tshuaj kawg kiag li os, tab sis xyov nws qhov muag pheej tsis pom kev li, xyov yuav ua li cas thiaj li pom kev ntxiv os. Es niam tais, es tus tub no koj pheej tias tsis pom kev no, nws lub qhov muag twb zoo nkauj li ntawd, cas koj pheej tias nws tsis pom kev no na? Hais tias lub qhov muag zoo nkauj li ntawd tab sis pheej hais tias tsis pom li no, pheej tsis pom li xwb no, xyov yuav ua li cas li os. Es niam tais, koj twb muab tshuaj tas zog tsis zoo ces koj tsis mus saib xyab seb tsam yog tus hluas lam mus raug ub raug no lawm ne. Es saib yog saib xyab los kuv yeej saib saib kawg thiab, yeej tias tsis tiam dab tsi li thiab no tiag. Es yog koj twb saib txhij saib txhua ces yog pheej tsis pom kev ces koj kav tsij nrhiav tshuaj rau xwb thiaj muab tsis tau haum xwb os. Es tshuaj ces kuv yeej lob txhij lob txhua, tiam sis cas pheej tsis pom kev ces yog nej leej twg ho paub no los thov nej ho pab muab tuaj rau thiab os. Es yog li ces wb mus pem teb, kuv mam li lob ib qho los rau koj tsoo qhwv seb puas zoo os. Es yog li ntawd ces nej mus pem teb ces nej pab lob ib qho los rau es seb kuv tus me tub qhov muag puas pom kev os. Es yog li ces wb mus lawm. Mus nej ho los. ua cas ntsim luaj li os? Ntsim cuag li kua txob ntsim xwb. Es me tub, lub ntsuab ces nws yeej muaj qhov ntsim li ko mas, ua siab ntev yeej yuav tsum zoo xwb os. Ua li os pog. Tus nyuag qhov ntoo no cas de laib laus luaj thiab. Niam mas muab hu tsub kua txob. Koj txiv, koj mus dab tsi na? Mus tim hlob lawv, mus nrog lawv hais ib rooj niag lus no na. Ua yog ua cas nej nquag hais lus tas li hais plaub tas li na, leej twg thiab no? Txawm yuav yog leej twg na, tsis hlob niag ntxhais ntag las es. Niag txiv muab ntaus ntaus cia li khiav tuaj tim hlob lawv na, pab tag no kom me nyuam yaus khiav tuaj hu kuv kom mus lawm tid mus sib tham na. Ua yog hlob niag ntxhais Paj ntawd. Has tsis los mas, hlob niag ntxhais Paj ntawd los mas. Es zoo kuv niag vauv twb hlub kawg thiab cas niag vauv tseem muab ntaus na. Tsis paub li, me nyuam no ua neej ces yeej zoo li no. Ua ntawd mas ces no twb tsaus ntuj thiab koj txhob los lig lawm tsam wb yuav noj hmo. Kuv mus ib pliag tsuag los na. Ua yog cas tsuas sib ntaus thiab tej me nyuam no ntuj, zoo nkaus li niag Paj ntawd twb mus tau niag txiv hlub nws kawg sas. Ab niam, zoo li lub ntuj dub dub yuav luag nag, koj puas nqa ntaub tuaj na? Ab, kuv tsis paub es kuv tsis npaj li os, es nyaj tej zaum yuav tsis ntshai thiab. Niam, zoo li lub ntuj dub dub yuav luag nag li, kuv ntshai tsam wb mus txog tom tej kwj ha tod wb los plov nag xwb os. Nyaj tej zaum yuav tsis ntshai thiab. Ib chim wb mus txog tom kwj ha tod ho yog los nag no los wb mam li de nplooj tsawb kwv. Niam, tus niam tais ntawd tus tub zoo li nws lub qhov muag twb tsis qau, twb tseem zoo nkauj ua cas nws hais tias nws tsis pom kev no ne yog? Xyov li tiag, qhov muag zoo nkauj li ntawd mas cas nws ho pheej tias nws tsis pom kev no. Yog hais tias qhov muag tsis pom kev li nws hais mas lub qhov muag yuav tsum dawb paug lawm pob. Lub qhov muag twb tsis dawb nws ho hais tias nws tsis pom kev li no ces tsis paub hais li tiag. Puas yog hais tias nws yeej pom kev nws txhob txwm xwb ne yog niam? Qhov ntawm koj mas paub tsis tau thiab os. Tus me tub ntawd kuv ntsia nws zoo li tsis ntxim nws yuav txhob txwm thiab na. Niam, yog hais tias nws lam pom kev nws tsis txhob zoo li ntawd, nws haj zoo nraug kawg thiab hos. Yog mas me ntxhais, niam tais tus tub ntawd yog nws lam pom kev no nws phim koj kawg thiab mas. Yog kawg los mas niam, yog hais tias nws tsis txhob qhov muag li ntawd ces kuv yeej kam yuav nws ua txiv kiag li lawm tiag. Kav liam os, hluas nraug coob coob txhob khuv xim nws os, mam li nrhiav dua. Ua li os. Es mus, wb mus tsuag tsuag, tsam wb mus tsis txog teb thiab txhob tham ntev tham ntau. Yuav siv lub tswv twg thiab yuav ua li cas me ntxawm thiaj li nyiam kuv ne? Koj txiv, twb kom koj lawv qab tuaj pem teb cas koj tsis tuaj? Koj yuav hais dab tsi li koj na? Koj paub kuv tham lus ib hnub no kuv nyuam qhuav los txog ntua no na. Txhob dag, nej niam tham lus ib hnub no ntag, nej tham lus dab tsi na? Peb tsis tham txog tej nyuag plaub nyuj plaub twm es ploj tej ntawd xwb mog. Txhob cia kuv paub tias hnub no koj mus tham hluas nkauj ib hnub no xwb mas, cia kuv paub es kuv tsis tseg koj na. Yeej tsis tham li los mas.